Tai la talent show nokura age te mohan tai la kahani aro tai la life struggle, tai la history olop mohan janibo. He knows his weakness na, etu para tai accept nokuri na bishi din moi jun enaka ahishe. Isor la morom para tai la mon te ki ahishe, moi bi najane, tai accept kurishe, and then he is willing to give ami khan sob ke, ami khan moi la viewers khan aru ami khan Naga manu khan sob, tai la suku tu blind hoi jaise. Wow. Ami khan sob para hunishe, I was getting a little bit emotional. Hello guys, welcome back to my channel. As you have seen this, moi sabi guitar ekta dhuri na ase. You might be wondering why am I vlogging in my village. Moi aji bhai ekta very talented ase, but he's differently able manu ekta ase. To tai la osor jai na, tai bishi voice bhal ase. To tai la osor jai na, tai logote olop kotha khan kuribo aro gana kuribole ase. So manu etu video skip nokuri na last tak sai dibi de koina etu kotha janai di ase. A few moments later. Hello guys, sob manu ke welcome kuri ase. Ekdam bhal din. Isor para mohan ke dia din de aji moi bhai ekta logote buhi na ase. Amni khan thumbnail te sai na aha nishina aru introduction te sai na aha nishina ami khan brother ekta moi la bhai ase. Tai la naam tu Liktun ase aro he is a differently able manu ekta ase aro tai laga, before we go into his detail, tai la talent show nokura age te mohan tai la kahani aro tai la life struggle, tai la history olop mohan janibo. Life story to tai kinaka tai jonam pa time para aji tak kinaka ahi ase etu la kahani olop janibo. Moi Wanching kotha para hudibo aro tai moke Wanching para kobo aro moi apni khan ke Nagamese te translate kuri dibo. Nagamese mane? Iman no. Nagamese napare koa ase, bosti para dangor hua ase. To for the past years moi tai ke log pabole bishi mon jai thakise because tai gana te bishi interest ase koina moi huni thakise. Moi tai la parents khan ke moi permission mangise, tai la dada khan ke moi permission mangise, to tai la parents khan para to accept kurise, hoile bi tai tu bacha thakise aro hoile bi bacha hoile bi tai, he knows his weakness na, etu para tai accept nokuri na bishi din moi jun enaka ahishe. To aji tu by the grace of God, Isor la morom para tai la mon te ki ahishe, moi bi najane, tai accept kurise, and then he is willing to give ami khan sob ke, ami khan moi la viewers khan aru ami khan Naga manu khan sob ke tai laga talent, Isor para tai ke dia laga talent tu, gift tu tai shine kuribo, dekhai dibo koi kena aji tai accept kura karne bishi khushi paise, Mongmai yo. Aro tai laga story mohan olop hudibo aro moi tokan ke explain kuri dibo. Cha, tai mana asa abang peng osin ngui bishi. Panmatu, Panmatu. Panmatu. Itya tai 19 years hoise itya to. Tama nang hangka i nang jing nang mukpum mukhe no. Na. Mukpum bana hangka i pum wang si. Wang beng bok ma pum wang bu pneumonia tak pai. Acha. So guys, tai moi, I have also talked with him earlier. Moi tai ke bhal bhal kotha kurise and then we have discussed many things. Hoile bi moi jani ase, moi apni ke ni koi dibo. Tai tu, he was born very perfectly. Jonam pam te tu bishi bhal bhal jonam paise. Hoile bi ajikali dunia te tu bimar nohoa manu tu kun bi nai. Aro bosti remote area te thaki ase, bosti te thaka pa tu ami khan bimar hoile bi phat phat itya jabole napare na. To ena hoa pa tu when he was 6 years old, tai 6 sal te thaka am te tai pneumonia bimar hoise. To pneumonia bimar hoi kena mo nong mo no. No. Kohima ro. Kohima ro. Acha. Kohima tak jaise, hai ba hospital mo hoise nya? Kohima te jaise, Kohima te jaina Naga hospital tak punchise, hoile bi it was too late that hospital ba khorai kena aha tu injection khan mari kena dawai khan loi kena aha tu injection la effect hua ase na ki la effect hoise, tai ke na effect hoi kena tai la suku tu blind hoi jaise. To completely blind tu nohoi, blur olop olop tu dikhe tai. Manu ke tu identify kuri napare, hoile bi sound pra tai voice pra identify kuribo pare. Hoile bi tai birabole rasta tu olop olop tu dikhe. No, lamangi no. Etu ase tai la side story tu etu ase, moi in details tu nakoi dibo. Hoile bi moi apni khan ke viewers khan ke kobole mon jai tu ki ase koile tu, ami khan tu thing hat iman bhal thaki kena ami khan enaka la platform napa khan bishi ase, enaka talent nathaka, enaka hungry for music, ami khan gana kuribole mon ja, moikhan ke enaka curiosity nai na. Hoile bi, even though he is blind, fully blind tu nohoi, hoile bi olop toh dikhi ase koa nishina, hoile bi tai ena blind hoile bi, tai, he is dedicating his, you know, gift, tai ke dia la, Isor para dia la talent tu tai shine kuribo koina tai hodai he love to sing na, Hemlok ke yan leng na no. Tai gana kuribole bishi mon jai. Aro through tai la parents khan aro through his friends para tai moikhan la kotha khan bi jani jai, gana khan bi huni, likhia toh nadikhile bi tai memorize kure na. Even if tai la suku bia hoile bi tai la dimag toh bishi sharp ase, toh we can also know that moikhan etu bi janibo pari ase. Toh etu karne moi toh, moi para etu video bana toh moi ekla grow hobole karne, moi la channel uplift kuribole karne ekla nohoi de, etu toh viewers khan apni khan ke etu janai di ase. Main tu ki ase koile toh moi tai nimite platform dibole mon jai, and he should be the inspiration for all the Konyaks and all the Nagas. Ami khan Naga manu khan nimite ekta rasta dekha manu ekta hobole karne na. Kile hoile toh ekdam healthy, wealthy thaki kena etu dunia te mon dukh thakia khan bishi ase na. Hoile bi etu nishina, bhai nishina, Lekton, tai toh differently able manu ekta ase, hoile bi sabi, tai kiman gifted ase, and how much he is ready to give to the world na, etu ami khan janibo lage. Etu karne ami khan bi comments te kiman jun ki bhabna kuri, tai nimite ki kuribo lage na, etu bhabna kuri ase. Ami khan, if you have a good thoughts, ami khan la good ideas khan thakise koile toh suggestion dibi. I am planning to create a YouTube channel for him, Mr. Lekton koi kena moi tai nimite YouTube channel ekta create kuri dibo mon jai, so that tai etu through his channel pra tai through his music pra tohan sob etu dunia manu khan ke, Naga manu khan ke message dibole karne etu kotha janai di ase. Ami khan tai laga melody, tai laga voice ami khan hunibo. Sob manu etu video sai thakibi de koina janai di ase. sob pra hunise, I was getting a little bit emotional. And I know I used to get fast fast, moi tu phat phat emotional hoi, moi tu ena manu ase. And apni khan najana khan, Naga manu khan bishi bhag tu etu lyric tu najani thakibo, Konyak kotha la ase etu tu. Aro etu tu love song ase, Konyak la love song. And then love song is not only like etu tu ami khan maiki mota ekla la line te nohoi. We also talk about ourselves. Ami khan nijo la life, nijo laga, you know, mon te ki bhabna kuri etu koa laga etu meaning thake love song te na. And then I was so touched by his song, and then I also, I'm sure that apni khan sa khan, viewers khan, apni khan sob ke bi through his music pura apni khan ke touch hoise koina moi bhabna biswas kuri ase. Aru ekta question hudibole pahorise, nang na guitar rungba au nyau dam se? Acha. One of his brother pra guitar abhi hikai dise koise. To I'm so blessed to meet him, and I hope that apni khan sob bi tai laga video bhai etu Likton ke log pai kena apni khan sob bi bless hoise koina through his short testimony thakise hoile bi, he had a long years, 19 years ase hoile bi 6 years te tai blind hua la ase. That means like 13 years, for the past 13 years to tai ena life struggle kura la ase. Etu karne apni khan sob tai laga YouTube channel moi create kuri dibo. Apni khan comments te bi ki idea dibole mon jai, ki, you know, supplement kuribo mon jai tai la life nimite na, please pra comment section te apni khan di dibi. Aro sob ready thakibi tai la YouTube channel te subscribe kuribole aro tai ke support kuribole, tai la life journey ke support kuribole ready thakibi de koina sob manu ke etu request, humble request moi la side pra janai di ase. Thank you so much for watching. Bye bye. Bye bye. Ya, ira, bye bye.